Ili Karbi akhei atum ha kevangjir angthun penle langdam pusitame kachoarkli chophejo anim kekroi pensi paphrangdunbom vangbomlo. Mate methang adhorom Karbi Honghari anim nangthirlo. Lason thakthaksi aphrang pen arni lapen apor kehotpon atengsi kedamtang Arkoi chiklo niphai phor ni prekjam arong along sitame Rongker karkli ajaimek padoponlo. Lapu Nijang Karbi Anglong arlo sitame jasemet pet Rongkhang alongri arlo along methang methang arong along Rongker karkli ajaimek dengpon rintilo. Ning arong pen rong isi, rong rup isi along methang Rongker karkli along pherangke atum pen kahumridun lake Rongkhang alongri arlo Langhan Kramsa arong, Langhan Terang arong lapen Langhan Teron arong pen kedanglok penang an arong along humridunsi bangso Rongker karkli pon ajaimek along vomut vokan aputhak kurusar atum pen nangkethandun alamthe non nanglitum langpon iktha. Neli karkli abangke Hemphu Mukrang Rasinja. Si neli karkli ase abangke mesen. Vojonthom mati. Vojonthom karkli ta me, amura kan ta mesen. Si kachidip kachenap ave. Si arloso avo ke anam abangke Parvi ning pulo, Parvi ta Parvi lo. Arkli dundet. Athe Karbi Anglong along arnisi vet arni paman nang pu along ta neli kachingvaidun, betai kethom ani vaidunlo. Seta arnisi vet an ilitum Rongker abangke paman un-edelang ajoinesi. Aphrang pen vangbom atengsi laso atarik lethotsi nelitum ta ladak pini arkli ponlo. Pining asengkan apharman mate ningkan isek pen kepadopon bangso Rongker karkli pon ajaimek kedengpon along rongtin ahavartin sitame mesen me-et pen ning arong chipi-pon rintisi aklimang phar atum pen kedanglok riso ejang sarpi sarpo atum an sitame ning arong chipi-pon angbong pen rong isi rong rup isi atum pen kachingri angthek an isan chorapetlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.